Нолуктуна Соконгулари, Кирен Байлгаттен, Хамсават Байга, Долга, Нолуга, Телеон, Болджио, Ахсани, Магнеги, Кюнет, Дире, Ухат, Лантурак. И кетенчу сюрбе сылтан, жиғы ока квартира нолог дойды дюнен туту кадастрой сынатыттан ағылар болуға сейли Екатерина Мосова. Бес немердех налог инспекциятын жетігер кейт олорум, аны вәнамна ошаратын кетігер. Егоровтар куаракка 2 хостоқ квартиралақтар. Ол налогын түйенін тұккүрдік болжағыр төлілер. Бұлырын түртін жағасмай атылер. Был налогу төлеген болжығы ақсыннега дылы ухан почтальоннар и гитнери сұрықтары бұйттан сағалан тарғатан әрәлілер. Здравствуйте, это почта России. Дойдырдынен бен 4 миллион керене и гитнери сұрық тұс адреска дерділяқтайақ. Налог туғынан сұрықтары желяқ кейі или баттан ылар. Жеға тегер соқ болнақытына почтальон извещение халыдар. Манетенге Хамсават Байга Долганологу билигин сайт нөңі билияққа төлі қосып. Электронный көріңінен регистрациялақ жаңа иетнери сұрып бұйылғыттан почтанын тейбет. Өсте бір уларии чепчетінен туғанашыларға сығаннақ. Пенсионерді сөз білген басқаланар біпалақтарына бұғылттанылада кенілер бір рекордыңе басқаланалар. Қолабрикке квартиралақ бұлақтарына кенілер бір квартиралар басқаланалар, екестерер налог төленелер. Хамсават бай дол налога олықта қағынаға ұғылдар. Қолабры жүкізгей корат бюджетігір сүй-сүрбі ағыз мөлюен ағықтақ. Ол ғынамбыран бұлырыңы сумматтан білігін ағыны ағыған мөлюен сеті кейбекке тұрар. Бүкінгі бәйес неверді-ақ инспекция 5 сыйыншытан тақса материалы суыққа түхербет. Сутур авторын би судебный приставтар гайдавыт, нарез работодателлер гайдавыт, хамнастан тутар гайдин, граница тагар тасачылар га, качықтаған бар болуға. Білігін жиағы уаққа квартираға налог кәмейе туту инвентаризационный сынатынан төленер. Онтан 2-тінші сүйлбе сылтан бары регионға кадастровай сынатынан ағылар болуға. Ошытығыр налог сумата билердік улатын сөп. Итерері уларии сыйы бая кейрен үрдеген 5 сылға бірігінан үлерілеға. Кадастровай тұғын ставкатын сылай толыру болбаққа қолауыр әхел нағылай кей, онтан 2 сылығыр нағылай төт. Республикаға білігін жиені ғоту регистрациялағанға саңа суот үшуот оңғылы сылдар. Жаманыға ұрыққыт түгір налог төләбәкі сылдар кейі туанна инспекцияға бұсылы ағарбаққа білдеректі ақ. Өскөтін иетінер бәтағына саңа уларийыға қабылдан. Кәнікі үт сыллақ налогын тағынан кадастровай сығынанан төлілігер тиер. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Сақат Ревенеті, Чекускай.